Bantwana benkosi, ngiyanibingelela lamhla entsambama egameni likaJesu ngelisondo. Ngiyathemba ukuthi bazalwane siphilile. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu solo uyinkosi. Ngiyathemba ukuthi abekho labajikile bajikiswa ukuthi uNkulunkulu labamkhondako solo akabendeli lutho. Bazalwane, uNkulunkulu utasendela. Noma ngabe nyalo ungabona ngathi kumnyama, kodwa uma ngabe ukholwa, uma ngabe umethemba, utakwendela. uNkulunkulu wethu lesimkhondako bazalwane akehluleki. uNkulunkulu wethu lesimkhondako bazalwane, imithandazo nekukhala kwethu uyakwati. Asikho sikhathi, alikho lilanga lapho sithandaza khona imithandazo yethu angayiva. Ngaso sonke isikhathi uma siguqa sithandaza uyasiva. Inkinga lekhona bazalwane ukuthi akasiphenduli ngetikhathi letifana nako. Kwekucala lokho. Kwesibili ukuthi akaphenduli ngalesikhathi wena logadze ngaso. Sikhathi saNkulunkulu bazalwane, kubala kwakhe akufanani nekubala kwethu. Thina singabala ukuthi sathandaza sekuphele iminyaka, kodwa solo akasiphenduli. Kanti nguye lilanga lilinye lifana netinkulungwane, emalanga latinkulungwane afana nelilanga linye. Bantwana benkosi, ngifuna nje kuniqinisa ngalokho singakangeni emthandazweni lamuhla on a Sunday. Bazalwane, asingaphelelwa ngemandla, asingaphelelwa ngemandla, asibambeleleni kuJesu. Asingayi kuJesu on condition, asiyeni kuJesu ngoba uyinkosi yethu. Asiyeni kuJesu bazalwane ngoba simethemba ukuthi utasendela lesikuqelile. And bazalwane, ngifuna ukuniketa isiqiniseko sekuthi lesikuqelile utasendela. Noma uSathane angathi ufaka imigoco phambi kwethu, kodwa uNkulunkulu lesimkhondako utasendela. Nayo into lekufuneka ukuthi siyibambe bazalwane, ukuthi utasendela uNkulunkulu. Futhi ke bantwana benkosi, njengoba ngasho ngathi kuko konke lokwenteka empilweni yakho, noma engabe yini leyentekako, noma engabe yini, kufuneka wadi ukuthi xa ugcina uNkulunkulu, as long as wena ume naNkulunkulu, xa ugcina uNkulunkulu. Ayibongwe inkosi yasezulwini. Bantwana benkosi, lamuhla lilanga lethu lekubonga uNkulunkulu, nelilanga lekuthandazela abantwana besikolo. Kodwa ngiyacela ukuthi ningiboleke leli langa. Sizathu lesithi we have not been consistent ekufakeni imithandazo, ngesizathu lesithi bazalwane siya emthandazweni. uNkulunkulu tinengi tintfo latikhulumako, tinengi tintfo latembulako bantwana benkosi. uNkulunkulu wethu lesimkhondako utawusendela. Lamuhla ngisemashobeni, ngiyefika nje nyalo ntsambama, ngiyajika kusasa. Kunento lethi uNkulunkulu wethu lesimkhondako utawusendela. Sitawuhlala emthandazweni bantwana benkosi, sitawuthandaza in season and out of season. Sitawuthandaza, ikhona into uNkulunkulu latawuyenda emashobeni mhla ka-26 27. Kukhona abantu labatawufika bathwele kalukhuni, kodwa bayawuthi uma bajika mhla ka-27 bayawujika babambe kalula, ngoba kuJesu bantwana benkosi kwenteka noma yini. kuJesu bantwana benkosi kuvuleka iminyango levalekile. kuJesu noma ngabe bakuloya ekhaya kini, kuJesu itinto tekuloyana tinsiti tiyadzilika. Ngisho kuJesu mina, ngoba bantwana benkosi bakhona labaloyiwe, labanye baloywe emisebentini, labanye baloywe emakhaya labatalwa kuwo, labanye baloywe emitini lapho benza khona, labanye baloywe emasontweni. Kodwa lamuhla ngifuna ukuthi kuJesu konke kuyenteka. Akukho lokungenteki kuJesu bantwana benkosi. Kwethu kusibita ukuthi sihlale kuye, sihlale kuye kwehla tinyembeti, sihlale sihlale sithi uma sithandazile uve kwangazuthi awukathandazi, kodwa kuyakubita ukuthi uhlale kuJesu, uhlale kuJesu. Bantwana benkosi, akusilula kuhlala kodwa kuyahlaleka. Kusilula kuhlala kodwa kuyahlaleka. Yabona uma Jobe akhuluma emagama lathi kodwa siyawuthola lokuhle kuphela yini vele kuNkulunkulu, wayekhuluma akhulunyiswa ukuthi ubona kujika kwetintfo empilweni yakhe, ubona ingcebo iyashabalala emehlweni akhe, ubona sikhumba sakhe siyashabalala emehlweni akhe, ubona impilo iyaphela emehlweni akhe, ubona abantu lebe ba close to him, ubabona bayesuka emehlweni akhe. So umuva ke sewuthi kodwa vele siyawuthola lokuhle kuphela yini kuNkulunkulu. Afike Jeremiya, afike athi, oh uNkulunkulu wasezulwini, afike athi Jeremiya, kodwa yini lengeke yenteke kuNkulunkulu? Bese-ke lithi iBhayibheli akukho, nothing is too hard for Jehovah. Lamhla ebusuku bantwana benkosi on a Sunday, ngifuna nje ukuthi kini nothing is too hard for Jehovah. Mhlambe sewuthandazile, mhlambe sewuzilile kudla, mhlawumbe sewukwente konke, kodwa lamuhla ngifuna ukuthi kuwe nothing is too hard for Jehovah. Noma ungeva kwangazuthi lamuhla tindonga tendlu lolele kuyo kwangathi ngabe tidzilikele tukwakho, ufe uphele ungaliboni ilanga lakusasa, kodwa lamuhla ngifuna ukukuniketa i-assurance lethi nothing is too hard for Jehovah. Uma ngabe ufuna kwati, buya kithi sitokuniketa ubufakazi. Lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye lona, bantwana benkosi, usilandze silahliwe, usilandze impilo isijikijele emuva lapho khona besingasatiwa khona ukuthi isiyini, usilandze sifakwe emigodzini. Usathane atitshelile ukuthi uqedzile ngetimpilo tethu, usilandze bantfu lebesihamba nabo badutane nathi basijikele. Usilandze lo nkulunkulu, bantwana benkosi, silahlekelwe tintfo lebesinato lebetiligugu kithi, tintfo lebetenta abantu ukuthi basihloniphe, kodwa usathane wafike watithatha wasilahla, wasilahla emgodzini lomnyama. Kodwa lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye lamuhla wafike wasenyula. Uma ngabe ufuna siqiniseko salo nkulunkulu lesikhuluma ngaye, mina ngiyakucela ukuthi ubuye kithi, thina sitakutshela ukuthi lo nkulunkulu lo lesimkhondako uNkulunkulu wetimanga. Lo nkulunkulu lo lesimkhondako uyayivula iminyango levalekile. Lo nkulunkulu lesimkhondako, lo nkulunkulu lo lesinifakazela ngaye onke malanga, labanye baze bagciniwe. Ngifuna ukukuniketa isiqiniseko lesithi inkinga lobhekene nayo uyayati. Mina ngangingati bantwana benkosi ukuthi uNkulunkulu uyakwati kuhlupheka kwami. Ngangingati, ngangingati mina bantwana benkosi ukuthi uNkulunkulu ngalelinye ilanga utangiphendula. Ngibuke emuva ngibone sandla saNkulunkulu ngetulu kwako konke lebengibhekene nako. Ngangingati mina, kodwa uNkulunkulu wangichamukela bantwana benkosi, wangichamukela. Lamuhla ngifuna ukukuniketa isiqiniseko lamuhla sekuthi noma ngabe uqabanga kujika ubuyele emuva, lamuhla ngifuna ukukuniketa isiqiniseko sekuthi noma ngabe uqabanga kuyiyekela lento, kodwa lo nkulunkulu lesimkhondako uyayivula iminyango levalekile. Nayo into lengifuna ukukuniketa yona lamuhla, lo nkulunkulu lesimkhondako uyayivula iminyango. Angati ukuthi yini levaleke phambi kwakho, angati ukuthi yini lekulahlekele, angati ukuthi ngusiphi isimo lotikhandza ukuso, kodwa lamuhla ngifuna ukukuniketa isiqiniseko lesithi lo nkulunkulu lesimthandazako uyatenda tintfo letingendeki kubantu, atende labanye mhlawumbe sebabuya ngisho etinyangeni, labanye mhlawumbe sebabuya ngisho kubaprofethi, kodwa lamuhla ngifuna ukukuniketa isiqiniseko lesithi lo nkulunkulu lesimkhondako, lo nkulunkulu lesikufakazela ngaye uyatenda tintfo tenteke. Lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye lamuhla wake wayivula iminyango levalekile. UNkulunkulu, he is a great God, kuyawudlula konke, kodwa izwi lakhe liyawukuma kuze kube phakathi. Bayawuhamba bonke abantu labadutane nawe bakushiye, kodwa lo nkulunkulu lesimkhondako lesimkhuluma ngaye lamuhla uyawukuma nawe. UNkulunkulu lona uyema ke nemuntu eme naye asesigodini lesimnyama. Lo nkulunkulu lona lesikhuluma ngaye lona uyakwati kufika esigodzini semathambo lomile, afike akhulume impilo esigodzini semathambo lomile. Uyabona ke uma sikhuluma ngesigodzi semathambo lomile, bantfwana benkosi, ungcono umuntu logulako ngoba yena usengathandazelwa aphile. Ungcono losesibhedlela losewadini, kodwa lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye uyatenda tintfo tenteka. Uyakwati kungena esigodzini lapho khona emathambo sekome khona, lapho khona emathambo asehlukene khona, lelinye lithambo selihleti lapha nalapha, kodwa lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye uyakwati kufika afike athathe lithambo aliyise kumatawana. Lamuhla kwangazuthi ngingathandaza into lethi qondzanisa nkulunkulu, qondzanisa lithambo nelithambo, qondzanisa nkulunkulu, qondzanisa nkulunkulu. Lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye bantwana benkosi, ningamyekeli, ningamyekeli. Lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye bantwana benkosi, ningamdedeli. Uyabona lelifu lenihleli phasi kwalo, umthandazo wami kuthi ungamvumeli sathane akukhiphe phasi kwalelifu. Noma ngabe uyatibona tintfo tiyenteke emaceleni kwakho, noma ngabe usathane uyakukhumbuta luhambo lwakho lasemuva, noma ngabe usathane uyakulilela uthi tintfo takho talahleka, ebekuphi lo nkulunkulu wakho? Kodwa lamuhla ngifuna ukukutshela, lamuhla I want to give you assurance, lo nkulunkulu lo utenda kahle tonke tintfo. Oh, lo nkulunkulu lona bantwana benkosi wangipha umsebenzi, umsebenzi bangiqoshile emsebenzini, bangiqoshisile. Lo nkulunkulu lona wafike wangipha umsebenzi. Lo nkulunkulu lona bantwana benkosi wangipha imoto, timoto tami tidliwe tadliwa libhange, ngasala ngisonge tandla, kodwa lo nkulunkulu ngabuka yena, emehlo ami angesuki kuye, angesuki ngisho sengidawutha, ngangawesusi kuye. Lo nkulunkulu lona bantwana benkosi, lo nkulunkulu lona, oh, lo nkulunkulu lona lesikhuluma ngaye namuhla abantwana benkosi, kwangathi nginganithatha nonke nginijove ngaye, unemandla. Lo nkulunkulu lona lesikhuluma ngaye bantwana benkosi lamuhla, kwangathi nginganithatha nginathise intfo, uyatenda tintfo. Lo nkulunkulu lona lesikhuluma ngaye bantwana benkosi, kwangathi nginganithatha ngiyonibhabhatisa emfuleni munye. Lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye lona uyayivula iminyango levalekile. He is a great God, he is a great God. Akekho ofana naye, akekho ofana naye. Emakhosi alomhlaba akhona ayakhondwa futhi akaqhutshekwa khondwe, akunenzaba, kodwa there is a God in heaven. KunaNkulunkulu ezulwini bantwana benkosi. Lamhla ebusuku kwathi angikhulume intfo le Lethi sina uNkulunkulu thina. Sina uNkulunkulu thina. Bantwana benkosi loqhamuka kumnyama afike athi kuyakhanya. Sina uNkulunkulu. Sina uNkulunkulu thina bantwana benkosi. Lofika iminyango ivaliwe afika ayivule. Sina uNkulunkulu, sina uNkulunkulu thina. Lofika libhokisi lehlile liphasi afika emisa umngcwabo afika abita umuntu lofile ambite phasi endaweni yalabafile athi Lazarus come out avuka aphile. Sina uNkulunkulu, sina uNkulunkulu bantwana benkosi, sina uNkulunkulu. Angikhathali ungathini, sina uNkulunkulu, sina uNkulunkulu, sina uNkulunkulu thina, sina uNkulunkulu thina lohambe nathi indlela idzabule ehlane wasethwala, wasethwala lo nkulunkulu. Indlela singayiboni. Sina uNkulunkulu bantwana benkosi. Lo nkulunkulu lona usibambe ngesandla lapho khona uSathane bekathi uqedzile khona ngathi, kodwa lo nkulunkulu, oh uNkulunkulu wasezulwini, wafike wasibamba ngesandla wathi the journey continues, do not give up. Sina uNkulunkulu lome nathi, bakhulume ngathi, wema nathi kuthiwa siyaloya, wema nathi lo nkulunkulu. Sina uNkulunkulu lome nathi, sithengisiwe, wema nathi. We have a great God. We have a great God. We have a great God. Ngivumeleni lamuhla ngifunze nalivesi kafishane. Incwadi ethi Hlabelelo 20 noma emahubo 20 sitawuqala kuverse 1. Sevele ngumthandazo walamuhla loyo lesiwufundzako bantwana benkosi. Shangathi simakadze angakuphendula ngelilanga lekuhlupheka. Shangathi libito laNkulunkulu waJakobe lingaba siphephelo sakho. Akakuthumelele lusito lwasendlini lengcwele, akusekele asentsabeni yakhe iSiyoni. Akayikhumbule yonke iminikelo yakho, ayemukele neminikelo yakho yekushiswa. Akakuphe ngekufisa kwenhlitiyo yakho, afeze tonke tinhloso takho. Asimemete sijabulele kuncoba kwakho, asibethele sishaye tandla egameni laNkulunkulu wethu. Shangathi simakadze angaphumelelisa tonke ticelo takho. Manje nyalo sengiyati ukuthi simakadze uyamsindzisa logcotshiwe wakhe, uyawumphendula asezulwini lakhe lelingcwele, amphendule ngemandla akhe ekusindzisa esandla sakhe sangesekudla. Labanye abantu baqhoshe ngetinqola tempi, labanye baqhoshe ngetinqola temahashi, kodwa thina sigabe ngelibito lasimakadze lo nkulunkulu wethu. Labantu bacimuleke bawe phasi, kepha thina sima sithi sica. Yebo simakadze, sindzisa inkosi, uyiphe kuncoba. Shangathi simakadze angasiphendula nasikhala kuye. Sesivele siyathandaza bantwana benkosi. Shangathi simakadze angakuphendula. Oh Jesus Christ, uNkulunkulu wethu, siyacela lamuhla egameni lika Jesu, shangathi simakadze angakuphendula ngelilanga lekuhlupheka. Shangathi libito laNkulunkulu waJakobe lingaba siphephelo sakho. Oh Nkulunkulu, ngumthandazo wethu loyo. Akakuthumelele lusito lwasendlini lengcwele. Bantwana benkosi, kunelusito, hayi kodwa loluqhamuka noma ngikuphi, kodwa kunelusito loluqhamuka endlini lengcwele. Akakusekele asentsabeni yakhe yaseSiyoni. Bantwana benkosi, oh Nkulunkulu, kunento yasentsabeni. Labanye mhlawumbe bangatibuta ukuthi kuphela kukhulunywa ngentsaba, intsaba kwente njani? Akhona emahola. Kunento yasentsabeni bantwana benkosi. Kunento yaNkulunkulu entsabeni. Ngalinye langa kuvakala lenye indoda ithi entsabeni kaJehova kuyabonelelwa. Cabanga ukuthi Abraham bekade ukuthi entsabeni kaJehova kuyabonelelwa. Kodwa wayedzinga iassurance. I-assurance yakhona wayithola the day akhuphuka na-Isaka aye naye entsabeni. Wathi uma efika entsabeni wabona inkazimulo yaNkulunkulu. Wathi uma abona inkazimulo yaNkulunkulu wathi nembala ngibe ngivile ngekufa, bengibevile abantu bafakaza, kodwa lamuhla sengitibonele kuthi nginembala entsabeni kaJehova kuyabonelelwa. Bantwana benkosi, kwangathi simakathe angakuphendula lamuhla eme entsabeni yakhe iSiyoni, eme entsabeni yakhe iSiyoni, intaba engenakunyakaziswa. Ye Nkulunkulu wethu, hey wena lomdzala kunetinsuku, wena lohleti esihlalweni sakho lesilavuka emalangabi, wena lemehlo akho abuka emhlabeni, uma abuka emhlabeni Nkulunkulu uhlola uchecke ticelo tethu. Ye Jehova, wena lohlala etintsabeni, lizulu lakho Jesu, iyana mayana, lizulu lakho Jesu lisibekele umhlaba. Nawuhleti babezulwini ubuka emhlabeni uyasibona, nawubuka emhlabeni uyasibona, nawubuka emhlabeni uyasibona. Uma sikhala kuwe uyasiva. Eliana masiyana haliyana seyaniya. uNkulunkulu wethu, lamuhla on a Sunday sicela liso lakho uNkulunkulu libuka ngakithi egameni likaJesu. Sicela liso lakho uNkulunkulu, sicela liso lakho libane lisibuke lamuhla ngegama likaJesu. Wena lohlete ekusithekeni, wena lomemete etintsabeni, uhoze phasi etihoshini. Oh, athi lokwatiko, you are God on the mountain. Athi you are God on the valley. Athi you are God of the good times. Athi you are God of the bad times. Athi when things goes wrong, you make them right. Ngiyathandaza Nkulunkulu ngegama likaJesu, ake ubahambele Nkosi, ubahlangabete. As I stand on your altar, ake ubahambele Nkosi, ubahlangabete. Bahambele Nkosi, ubahlangabete. Labanye bamemeta iqalekiso temndeni, sengiyatinqamula ngegama likaJesu. Labanye bamemeta inhlupheko telikhondolo lakubo, sengiyatinqamula ngegama likaJesu. Labanye Nkosi kwakhulunywa emaphimbo, kwakhulunywa emavi esiqalekiso etukwabo, sengiyatinqamula leto tiqalekiso ngegama likaJesu. Nkulunkulu longcwele, labanye Nkosi baxoshisiwe emisebentini, lamuhla sesiyababisela ngegama likaJesu. Labanye uNkulunkulu kufungiwe kwathiwa bayokuphumelela, kodwa lamuhla, kodwa lamuhla sesikhuluma impumelelo etukwabo ngegama likaJesu. Namhla sikhuluma impumelelo etukwabo ngegama likaJesu. Nothing is too hard for Jehovah. Akukho lokungenteki kuwe Nkosi. Labagulako bayaphila ngegama likaJesu. Labaloyiwe bathola deliverance ngegama likaJesu. Good God, good God, bayaphila, bayaphila Nkulunkulu. Bayaphila Jesu, bayaphila ngegama likaJesu. Labanye Nkosi emagama abo agujelwe emathuneni, labanye Nkulunkulu emagama abo ajijelwe etitibeni, labanye Nkulunkulu kwendiwe ama-covenants ngetimphilo tabo ukuthi abayuphumelela, labanye emagama abo ahlatshwe ngetikhali emigedzeni lemidze kwakhulunywa emagama, labanye Nkulunkulu ematithombe tabo tifaswe tamemiswa bomdoli base bahlatshwa ngetinyalithi. Lamuhla egameni likaJesu bayakhululeka, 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 bayakhululeka ngegama likaJesu. Igama lakho babe linemandla, igama lakho Nkosi liyaphilisa, igama lakho Jesu liletha kuphila, igama lakho Jesu lisusa ibhadi lilethe inhlanhla. Ngiyathandaza lamuhla egameni likaJesu, igama elinamandla, igama elivula iminyango levalekile, igama elidudula iminyango yensimbi. Ngiyathandaza Nkulunkulu, good God, good God, wena lohlede esihlalweni, wena lohlede esihlalweni, wena loyimphendulo yethu, wena loyimphendulo yethu. Oh Nkulunkulu, athi babe loqulako iBhayibheli lami langisita langivusa sengifile, wena lovusa lokufile. Hey namaya athi lophala kangcono uqambe emasu wena Nkulunkulu. Namhla sesithandaza kuNkulunkulu wemasu egameni likaJesu, egameni likaJesu. Thandaza uNkulunkulu oqamba amasu, unemasu lamahle ngetimpilo tethu Nkosi. Angeke sife singakayiboni inkazimulo yakho, angeke sife singakayiboni inkazimulo yakho, angeke sife singakayiboni inkazimulo yakho. Shine your glory upon us, Lord, in the name of Jesus. Shine your glory, shine your glory, shine your glory, shine your glory in the name of Jesus. Nkazimulo yakho Nkosi ake ikhanye etukwe bafati labakhona kule group. Nkazimulo yakho Nkosi ake ikhanye etukwe madoda lakhona kule group. Inkazimulo yakho ake ikhanye etukwa labasha labakhona kule group. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, we shall cry no more. We shall cry no more. We shall not lack. We shall not lack. In the name of Jesus. Noma ngabe ngikuphi kugula bekusisondelela, sesiyakudedisa ngegama likaJesu. Oh, oh Nkulunkulu wethu, Nkulunkulu wethu umuhle, umuhle Nkulunkulu wethu umuhle, umuhle Jesu, umuhle Jesu. Ngiyacela Nkulunkulu ukuthi ungibambele nabo abantwana bakho. Ngiyacela Nkulunkulu, ngiyacela Nkulunkulu ngegama likaJesu Kristu. Amen and amen. Bantwana benkosi, angeke kuze kuhlale kunje. Simo lobhekene naso sitawutshintsha, simo lobhekene naso sitawugucuka, noma ngabe siyafuna noma ngabe asifuni, sitawugucuka, sitawugucuka ngenkhani. Kuyawugcina uNkulunkulu, kuyawugcina uNkulunkulu. Emagcekeni asekhaya lakho ake uphume uyaluke uwatshele ukuthi kuyawugcina uNkulunkulu. Kuyawugcina uNkulunkulu. Sikhuphukele Shilo. Thank you Jesus. Thank you Lord. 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 Ku-right uNkulunkulu, ku-right uNkulunkulu. Ku-right uNkulunkulu. Kulungile Jesu. Kulungile Jesu, kulungile. Siyabonga lamuhla kuphendulwa kwemithandazo. Ku-right uNkulunkulu, ku-right. Ku-right uNkulunkulu. Ku-right uNkulunkulu. Kukahle. Kukahle uNkulunkulu. Kuhle moya wami kuhle. Oh. Oh. Sweet Jesus. Hey. Bayaphila Nkosi bayaphila. Sula lento tinyembete emehlweni abo Jesu. Bayaphila. Ngegama lika Jesu. Good God.